Yeah. שטייט אין ספר העיקרים אז די צווייטע חלק פון מלכיות זכרונות די שופרות, די זכרונות קומט אריינצוברענגען ביי די מענטשן די הבנה און די הכרה אין שכר ועונש. איינע פון די שטערקסטע יסודות וואס א מענטש דארף לעבן מיט דעם, איז דאס אז דער רבונו של עולם איז מיטיב און ברענגט מורא'דיגע שכר אויף דעם וועלט און אויף יענעם וועלט ווען א מענטש איז נאנט צו אים, און ווען א מענטש איז זיך מתרחק פון די רבונו של עולם, איז דאס אליינס וואס ער איז נתרחק געווארן, דאס אליינס איז די גרעסטע עונש און ס'קומט מיט מיט דעם כל מיני צער מיט עגמת נפש. איינע פון די וועגן דאס צו דערהערן אין די סדר פון זכרונות, ערשטנס אנהייב זכרונות, אתה זוכר מעשה עולם ופוקד כל יצירי קדם, לפניך נגלה כל תעלומות, יעדע פרט און פרט וואס א מענטש האט געטראכט און געטון, איז דער רבונו של עולם ווייסט און געדענקט, און דער רבונו של עולם פירט זיך מיט דעם מענטש אזוי ווי דער מענטש פירט זיך מיט דער רבונו של עולם, אזא סארט השם צלך, דארף א מענטש געדענקען ווי אזוי דער אייבערשטער פסק'נט אויס דעם מענטשן לפי מעשיו. אבער מען זעט אין די זכרונות אז אין דעם ענין פון זכרונות און שכר ועונש איז דא נאך א טיפע דערהער, שכר ועונש איז נישט סתם אזוי אז דער רבונו של עולם געבט, אזוי ווי אונז קוקן אסאך מאל קינדערישערהייט, דא געבט מען, דא געבט מען א פרס, דא געבט מען א א עונש, וויבאלד אז ס'איז דא א חרון אף. נאר שכר ועונש איז א אופן פון פארשטיין די קירבה וואס דער רבונו של עולם האט מיט דעם נברא, אז דער אייבערשטער האט אים נישט אפגעלאזט. ווען דער אייבערשטער רעדט מיט א מענטשן, דאס הייסט אז ס'איז דא קרבת אלוקים, און קרבת אלוקים קומט מיט א מורא'דיגע מורא'דיגע תענוג. ס'איז נישט סתם אז דער אייבערשטער רעדט מיט אים, אונז קענען זיך פארשטעלן מעין בעין, להבדיל אלף אלפי אלפים, אבער ס'איז דא א מענטש וואס האט א געוואלדיגע אהבה צו א צווייטע מענטש, האט ער א הנאה מיט א שעשוע מיט די עצם זאך וואס ער רעדט מיט יענעם, ער ווארט שוין צו קענען נאכאמאל פארברענגען מיט יענעם, ס'ברענגט אים א קורת רוח מיט א סארט ווארעמקייט אין זיין הארץ פון די עצם זאך אז ער האט גערעדט, אפילו ס'איז נישט אינטערעסאנט וואס מ'האט אלץ גערעדט, אבער ס'באגלייט אים דעם רושם, און די סיבה פון דעם איז וויבאלד אז ער האט געווארט אויף דעם קירבה, און ווען ער האט גערעדט מיט יענעם, האט ער זוכה געווען צו קענען שפירן א קירבה, דער רבונו של עולם האט נישט אפגעלאזט די נבראים, און דער רבונו של עולם מיט די מהלך פון שכר ועונש רעדט מיט א מענטשן, רואה אדם יסורים באים עליו יפשפש במעשיו, דער רבונו של עולם רעדט מיט א מענטש, דער אייבערשטער האט אים נישט פארלאזט דא אויף דעם וועלט, קען א מענטש זוכה זיין צו א מורא'דיגע מורא'דיגע תענוג אויב ער בלייבט מיט דעם קרבת אלוקים מיט די רבונו של עולם, ער האלט קאפ אז די אייבערשטער רעדט מיט אים, וויל ער נישט פארגעסן פון די רבונו של עולם, ער וויל ווייטער די אייבערשטער זאל רעדן מיט אים, ער רעדט צו די רבונו של עולם ביי שמונה עשרה, און ער הערט ווי אזוי די רבונו של עולם ענטפערט אים במשך זיין טאג מיט די אלע הנהגות ווי אזוי די אייבערשטער פירט זיך מיט אים. ס'איז אבער דא נאך א זאך וואס ליגט אין זכרונות וואס איז געקניפט און געבינדן. אונז ווייסן אז דער רבי פון לובלין האט געזאגט אז ווען א מענטש געדענקט, זיכרון איז די טייטש אז דער מענטש איז א אפגעהיטענער, און א מענטש וואס איז א זוכר, מען זאגט אין די ברכה זוכר הברית, ווען א מענטש האלט דעם קשר מיט די רבונו של עולם, ווען א מענטש איז אפגעהיטן און א מענטש איז ריין, און פון זיין זייט איז ער א זוכר הברית, איז די רבונו של עולם געבט אים די מידה, די מידה פון זיכרון, די מידה פון זיכרון איז געקניפט און געבינדן מיט די מידת היסוד וואס איז דא ביי די מענטש, און ווען א מענטש איז אפגעהיטן קען ער געדענקען. ביי די רבונו של עולם וועקט זיך אויף די מידה פון קענען געדענקן אידישע קינדער, ווען א מענטש איז אפגעהיטן דא אויף דעם וועלט, די שעשועים וואס א מענטש באקומט, די תענוגים וואס א מענטש באקומט ווען ער לאזט נישט אפ זיין בונד מיט די רבונו של עולם, זיין קשר מיט די רבונו של עולם, איז די גרעסטע אהבה און תענוג וואס איז נאר שייך. דאס וואס א מענטש גייט צו אנדערע תענוגים, דאס נעמט זיך אלעס וויבאלד אז דער מענטש איז נישט געווען נאנט מיט די רבונו של עולם, האט ער עס געזוכט אינדרויסן. די צווייטע פון די יסודות הדת וואס איז דא אין מלכיות זכרונות ושופרות איז, אז ס'דארף געדענקט ווערן דעם טיפן קשר וואס דו האסט מיט די רבונו של עולם. דעם טיפן תענוג וואס א מענטש קען האבן ווען ער בלייבט מיט דעם קשר, דאס מאכט חרוב, ס'איז מחריב א מענטשן פון אינעווייניג, און ווען א מענטש טוט תשובה און א מענטש איז זיך ווייטער משתוקק צו קענען זיין נאנט צו די רבונו של עולם, דעמאלטס באקומט ער אזא מין תענוג פון דעם קרבת אלוקים. דער רבונו של עולם רעדט מיט אים, ער דארף נישט קיין אנדערע זאכן, און ווי ווייטאגליך איז פאר דעם מענטש וואס האט ליידער געזינדיגט און איז ווייט און ער שפירט נישט דעם רבונו של עולם. אזוי ווי אמונה איז פון די יסודות הדת, וואס א מענטש וואס געדענקט נישט אז דער אייבערשטער פירט די וועלט, איז ער אפגעהאקט פון חיי החיים. איז די זעלבע זאך ווען ס'קומט צו די לב פון א מענטשן, די הרגשים און די תענוגים פון א מענטשן, האט א מענטש ביכולת צו קענען זיין אזוי מין נאנט מיט די רבונו של עולם. הייליגער שינאווער רב האט געטייטשט די וואכעדיגע פרשה, מי יעלה לנו השמימה, די ראשי תיבות פון מי יעלה לנו השמימה איז מילה, וואס דאס איז א מענטש וואס איז צוגעבינדן, ער לאזט זיך גיסן בלוט כדי צו קענען זיין הייליג און ריין. די סופי תיבות פון מי יעלה לנו השמימה איז יו"ד קיי וא"ו קיי, א מענטש וואס איז אפגעהיטן, לעבט ער מיט די רבונו של עולם, ער לעבט מיט דעם תענוג פון קרבת אלוקים, און מען קען פאררעכטן, א מענטש קען זיך צוריק ברענגען צו די רבונו של עולם, ס'איז דא א ספר דרכי האמונה, א תלמיד פון ר' משה לייב סאסובער, א תלמיד פון יושר דברי אמת, פון די פון די בעלי רוח הקודש פון תלמידי בעל שם, ברענגט ער אין פרשת כי תבוא, אלע תוכחה וואס איז דארטן דא, איז וויבאלד די פסוק רעדט אויס תחת אשר לא עבדת את ה' אלקיך בשמחה, בשמחה ובטוב לבב, זאגט ער דארטן וואס איז די פשט פון דעם? זאגט ער ווייל ווען א מענטש וואלט הנאה געהאט פון א מצוה וואס ער האט מקיים געווען, ווען א מענטש וואלט זיך משתעשע געווען מיט אביסל וואס ער האט געלערנט, און ער וואלט זיך געפרייט מיט די רבונו של עולם, מ'האט געליינט אין די הפטורה היינט שוש אשיש בהשם, וואלט די נפש נתמלא געווארן, וואלט ער בכלל נישט געזינדיגט, ער וואלט נישט געזינדיגט, ווייל ער וואלט באקומען זיין תענוג פון די קירבה פון די רבונו של עולם, פון די שמחה של מצוה. דער רבונו של עולם רעדט זיך אפ צו אידישע קינדער, איך האב אזא מין טיפע קשר מיט אייך, פארוואס האלטסטו נישט די קשר מיט מיר? גיי ארבעט מיט עשה טוב, פריי זיך מיט דיינע מצוות, לאז א טרער פון שמחה אז דו האסט זוכה געווען צו קענען ברענגען שעשועים פאר די רבונו של עולם. א מענטש וואס טוט אזוי און האלט דעם קשר, ווערט ער א זוכר הברית, דעמאלטס דארף מען נישט פארפאטשקענען, דעמאלטס דיין נפש וועט נישט פירן אזוי ליידיג, וועט נישט זוכן וואס מען דארף נישט. אין זכרונות דערמאנט זיך א מענטשן ווי אזוי זיין נשמה באמת איז משתוקק צו שפירן ווי לעכטיג און ווי ריין עובר במעי אמו איז ער געווען, מיט א נר עלי ראשו, אזא מין לעכטיגקייט אין קרבת אלוקים, ער איז געבוירן געווארן, האט אים דער רבונו של עולם געוואלט אז ער זאל קענען אין דעם חושך'דיגע וועלט צוריק בויען דעם קשר. שטייט אין ספרים, די זוהר הקדוש ברענגט דאך אז בשעת בריאת העולם האבן די מלאכים מקטרג געווען, פארוואס זאל מען באשאפן די וועלט, מענטשן גייען דאך זינדיגן, און דער רבונו של עולם האט געזאגט, איך גיי זען ווי אזוי זיי טוען תשובה, שטייט אין די ספרים, דער רבונו של עולם איז צופה, ער קוקט במשך צופה ומביט עד סוף כל הדורות, די צופה ומביט עד סוף כל הדורות, להפקד איז נישט נאר אז דער אייבערשטער קוקט אריין די חטאים פון מענטשן, ניין, דער רבונו של עולם איז צופה ומביט די מלחמות וואס מענטשן האבן, דער רבונו של עולם איז זיך משתעשע אז בעקבתא דמשיחא, ווען דער אור החיים הקדוש זאגט אז ס'איז חמישים שערי טומאה, ס'איז געווען ביי מצרים מ ט, און ווען ס'איז דא בעקבתא דמשיחא זאגט דער אור החיים הקדוש וועט נישט זיין מ ט נאר ס'וועט זיין חמישים, ווייל זיי האבן די כח פון תורה, וועט דער רבונו של עולם זיי מנסה זיין אפילו שווערער, וויבאלד אז זיי קענען זיך ארויסדרייען, און דער רבונו של עולם זעט וויאזוי א איד פרובירט זיין א צדיק, ער פרובירט זיין אפגעהיטן, און דער אייבערשטער זאגט פאר די מלאכים, ס'איז מיר אזא שעשועים וואס דער מענטש זוכט צו זיין נאנט צו מיר, ער קריגט זיך ארום מיט זיך פון דא און פון דארטן, ער איז אראפגעפאלן, ער איז צובלוטיגט, ער הייבט זיך אויף, ער צעוויינט זיך צו דער רבונו של עולם, איך וויל נישט, איך וויל זיין נאנט צו דיר, דער רבונו של עולם זאגט, אויף דעם וויל איך באשאפן א וועלט. איך וויל, איך וויל האבן אזא סארט וועלט, דער שעשועים איז א שעשוע וואס א מלאך פארשטייט נישט, א מלאך האט נישט צו דעם גאנצן מעשה. ס'איז דא א א תורה פון די מיטעלע ליובאוויטשער רבי וואס ער ברענגט דארטן להבין ענין די קאנטאניסטן, ס'איז געווען ליידער א ביטערע תקופה, ביטערע ביטערע תקופה, ווי מ'האט גענומען קינדער, ביי די זיבן יאר מ'האט זיי גענומען און מ'האט זיי גענומען ממש קליינע קינדער, פיצעלע קינדער, 25 יאר האבן זיי געדארפט דינען ביי די מיליטער, זיי האבן אויפגעוואקסן אן תורה ומצוות, נישט געוואוסט פון קיין שבת, נישט געוואוסט פון גארנישט, און די, ס'איז געווען עפעס אזא מין חושך, דער רבונו של עולם האט אויסגעשטעלט אז ס'זאל זיין אזא מין חושך אויף די וועלט, און מאמעס האבן פארלוירן נאך א קינד און נאך א קינד. ברענגט ער דארטן ארויס א יסוד וואס די אלע תלמידי בעל שם טוב האבן עס געזאגט זה בכה וזה בכה, נאר דארטן איז עס בהרחבה בקשר צו דעם ספעציפישע נסיון אז אונז האבן נישט קיין השגה די תענוג וואס דער רבונו של עולם האט באקומען פון א מענטש וואס ער איז ווייט און אויסגעלאשן פון אלעס און ווייסט נישט פון גארנישט. און איז מקיים איין מצוה, די סארט אור וואס קומט ארויס פון דעם חושך איז א אור וואס ברענגט אזעלכע שעשועים פאר די רבונו של עולם, אז אין יענעם דור האט דער אייבערשטער בוחר געווען אזא סארט עבודה. אונז האבן נישט קיין השגה צו בוחר זיין חס ושלום חס ושלום אזעלכע זאכן, אבער אז דער אייבערשטער האט געפירט אין יענעם דור ס'זאל זיין אזעלכע נסיונות, די פשט איז אז ס'איז דא א סארט תענוגים וואס דער אייבערשטער באקומט פון אזא סארט זאך. אין אונזער דור, דאס וואס א מענטש מוטשעט זיך ארום צו בלייבן הייליג און ריין און ערליך, זוכט ער דאך דער רבונו של עולם אליינס, דער מענטש פון זיין זייט וויל צובינדן, ער וויל זיך צובינדן צו די רבונו של עולם, ער דראפעט זיך אויף גלייכע ווענט צו קענען מקיים זיין ערליכקייט, צו קענען זיין אפילו מער קדש עצמך במותר לך, צו קענען מאכן גדרים וסייגים, צו קענען בלייבן מיט א געפיל, מיט א שייכות צו די רבונו של עולם. אזא סארט ענין איז די גרעסטע שייכות. דער אייבערשטער האט אוועקגעשטעלט א סדר אין די תורה, נאכדעם וואס דו ווייסט אז דער אייבערשטער פירט די וועלט אין מלכיות, זכרונות איז די טייטש, איך האב דיר נישט אפגעלאזט, איך האב א קרבה מיט דיר אויף דעם וועלט. ס'איז נישט נאר אז איך פיר די וועלט און דו גלייבסט אין דעם, דו ביסט נאנט מיט מיר. דער אייבערשטער וואס זאגט א בן יקר לי אפרים, מדי דברי בו, אז דער אייבערשטער רעדט פון א איד, דער אייבערשטער רעדט צו די מלאכים וועגן א איד וואס מוטשעט זיך ארום, זכור אזכרנו, ס'איז דא אזא מין אהבה, המי מעיד, דער רבונו של עולם זאגט, ס'ווערט נתעורר ביי מיר אונז האבן נישט קיין השגה וואס דאס מיינט, אזא מין תשוקה וואס ס'ווערט ביי דער רבונו של עולם צו רעדן וועגן דעם איד וואס ער זוכט דעם נאנטקייט, רעדן דעם איד וואס ער ארבעט מיט זיך, ס'איז געשען וואס ס'איז געשען, מען גייט גיין ווייטער, מען וויל זיין הייליג ריין נאנט, נאנט צו דער רבונו של עולם. ס'איז יסודות הדת וואס דער רבונו של עולם זאגט, איך וויל זאלסט עס חזר'ן ראש השנה, איך וויל זאלסט עס דערמאנען, דו זאלסט וויסן, איך געדענק עס, זאגט דער רבונו של עולם, כה אמר ה' לך אחרי במדבר, איך געדענק דעם אהבת כלולותיך, אהבת כלולותיך איז די קשר מיט ענק, נישט נאר וואס דער מענטש געפינט זיך אויף דער וועלט און ער דארף טון וואס ער האט צו טון, דער אייבערשטער וויל דעם קרבה, די שכר ועונש וואס דער אייבערשטער ברענגט, איז א א אופן פון בלייבן נאנט מיט דעם מענטש, די גרעסטע שכר איז אויף זיין הייליג און ריין, די גרעסטע שכר בזה ובבא איז א מענטש וואס איז זוכה, ער ארבעט מיט זיך, ער טוט תשובה, ער וויל, ער געדענקט אז ער דארף בלייבן צוגעבינדן, דאס איז וואס דער רבונו של עולם וויל אז אז א מענטש זאל געדענקען. מיר דערציילט א איד, ער איז געגאנגען ראש השנה אין די גאס, און האט געטראפן א א בחור'ל, ליידער ליידער פון א פרומע היימישע שטוב, אבער אינגאנצן אינגאנצן ווייט, נישט קיין שייכות מיט גארנישט, און די בחור'ל זאגט אים, האט אנגעהויבן א שפראך, ס'איז ראש השנה, שופר, זאגט דער בחור, כ'וועל דיר זאגן דעם אמת, איך וויל, איך האב געטראכט ביי זיך, שופר וויל איך הערן היינט, איך וויל הערן שופר. האט אים די אינגערמאן געזאגט, נו, איך וועל בלאזן שופר, אבער ער האט זיך געשעמט, זאגט ער אים, קום לאמיר גיין, בלייב נישט אויף איין פלאץ דא, איך האב נישט וואו דיך אריינצונעמען, אבער אונז גייען דא אויף די גאס, איז איך דו בלאז שופר, און אזוי מיר גייען אזוי אין די גאס, און מיט אזוי גייענדיגערהייט זאלסטו מיר בלאזן די דרייסיג תקיעות, בלאז מיר תקיעות שברים. אזוי איז געווען, די בחור איז געווארן מורא'דיג איבערגענומען, הגם אז ער האט זיך אזוי געשעמט אז ער שטייט און ער בלאזט אין די גאס. די מעמד תקיעת שופר איז אנגעקומען צו די אויערן פון די טאטע פון דעם בחור, אז די בחור'ל וואס דרייט זיך נעבעך אין די גאסן אזוי נעבעך אפגעריסן, האט געוואלט הערן שופר, און ס'איז געווען א אינגערמאן וואס האט אים געטראפן און האט געבלאזן שופר פאר אים. און די טאטע פון דעם קינד איז געגאנגען מברר זיין ביי די ארום און ארום, ביי יעדע איינציגסטע מענטש וואס אפשר האט עפעס א משהו פון ידיעה בקשר צו די מעשה, ווי אזוי איז דאס געשען און ווי איז דאס געווען, ער האט געוואלט הערן מער פרטים מיט אזעלכע געגועים, מיט אזעלכע סארטן געפילן, פארוואס האט ער געהאט אזעלכע געפילן פארוואס? ווייל ס'איז זיינער א קינד, זיינער א קינד וואס איז אזוי פארוואלגערט, האט געוואלט הערן שופר, און דער אייבערשטער האט אים מזמין געווען א שופר, ער. האט באמת געהערט שופר? איך מוז הערן נאכאמאל די מעשה. ער האט זיך משתעשע געווען מיט דעם, ער האט זיך פארסמאקעוועט, ער האט זיך אזוי הנאה געהאט, איך וויל עס הערן נאכאמאל מיט נאך א פרט. אונז זענען די רבונו של עולם'ס קינדער, וויפיל א מענטש זאל זיין פארוואלגערט, דער איין מאל וואס ער נעמט זיך און ער בעט די רבונו של עולם איך וויל זיין נאנט מיט דיר, דעם תשוקה, די רבונו של עולם איז זיך אזוי משתעשע מיט דעם, די רבונו של עולם האט אזא מין הנאה, דאס איז דער צופה ומביט, עד סוף כל הדורות, ווען איז די סוף כל הדורות אויב נישט אונזער דור, אז דער מענטש דער נברא זוכט נאכאמאל צוריקצובויען דעם אהבת כלולותיך, דער מענטש זוכט, ער זוכט דעם תשוקה, דעם שייכות מיט די רבונו של עולם, ווען א מענטש וואלט עס געהאט במוחו, ווען א מענטש וואלט עס געהאט פארנט פון זיינע אויגן, וואלט דאך דער מענטש געטאנצט פון שמחה פון די קרבה וואס ער האט מיט די רבונו של עולם. ווען א מענטש וואלט אריינגעברענגט ביי זיך די זכרונות, די פסוקים וואס איז דארטן דא, איז ער דאך זוכה צו אזא מין שייכות, אזא קרבה וואס ער דארף נישט קיין אנדערע זאך. שלמה המלך זאגט אין משלי, די נפש לא תמלא, די פראבלעם איז אז די נפש איז הונגעריג, אבער ווען דו געסט אים וואס דו דארפסט אים געבן, זיי זיך מתבונן אין דעם, דאס וויל דער אייבערשטער זאלסט זאגן, ס'איז א מצוה, מען בלאזט מיט דעם שופר, מיט דעם שופר ברענגט מען ארויס די תשוקה וואס דער מענטש האט, אזא מין תשוקה צו די רבונו של עולם, אדרבה, ווען א מענטש איז פארוואלגערט איז זיין תשוקה נאך גרעסער. ס'דא א סארט תשוקה וואס א מענטש קען נאר האבן פון מתוך דעם חושך, דאס האט דער רבונו של עולם גוזר געווען ווען דער אייבערשטער האט באשאפן די בריאה, אז ס'וועט זיין נסיונות און ס'וועט זיין תקופות וואס ס'וועט זיין שווערע נסיונות, און דער איד וואס גייט זוכן די רבונו של עולם, וואס גייט געדענקען ראש השנה אז די חלק איז פון די יסודות הדת, ס'דא אמונה און ס'דא דעם קשר מיט די רבונו של עולם, און ער וועט עס זוכן צו באארבעטן, ער וועט זאגן קאפיטלעך תהילים צו מעורר זיין אהבה צו די רבונו של עולם, ער וועט לערנען פארן דאווענען אז די דאווענען זאל זיין מיט א קאך, מיט א ווארעמקייט, מיט א געשמאק, ער וועט זוכן כל טצדקי שבעולם אז שבת זאל זיין א שבת צוזאמען מיט אידן, ס'זאל זיין ווארעם, ס'זאל זיין הייליג, ס'זאל נישט זיין א טעכנישע עבודת השם, ס'זאל זיין מיט א קאך מיט א ווארעמקייט, גאנץ מידת היסוד איז התקשרות פון די אלע כוחות וואס איז דא ביי די מענטש. ס'דא א גרויסע קליפה פון א יצר, וואס די קליפה פון דעם יצר דערמאנט טיף טיף ביי די מח פון די מענטש, אז ווען ס'קומט צו עבודת השם טראכט ער וועגן שווער ארבעטן, ער טראכט וועגן דורכפעלער, ער טראכט וואס האט ער נאכנישט מצליח געווען, און ווען ער טראכט וועגן הבלי עולם הזה טראכט ער וועגן תענוגים. דאס איז א געפערליכע געפערליכע קליפה. דער רבונו של עולם וויל אז א מענטש זאל געדענקען ווען ער טראכט וועגן עבודת השם, ווען זיין מח איז מתבונן וואס הייסט עבודת השם, זאל ער טראכטן וועגן תענוגים, ס'איז געקניפט און געבינדן, אה, הלוואי הלוואי, ווייל דאס איז די אמת, זיכרון איז א מענטש שלעפט ארויס עפעס פון אינעווייניג, ווען א, וואס הייסט זיכרון? ס'איז דא ערגעץ אין די מח אבער ס'איז באהאלטן, ער קען עס נישט ארויפברענגען, ער געדענקט עפעס א אלטע ניגון ער קען נישט געדענקען וויאזוי ס'הייבט זיך אן, עפעס עפעס א נאמען פון א מענטש, נו וויאזוי הייסט ער דארט? ס'איז דא אין די מח אבער ער קען עס נישט ארויסברענגען מן הכח אל הפועל אז אז ער זאל עס קענען מיטהאלטן. דער מענטש האט ביי זיך אריינגעקריצט אין זיין נשמה א פייער, א פייער פון ככורת אהבה אני השבעתי אתכם בנותי ירושלים, זיי מעורר, איך זאג דיר ככורת אהבה אני, ער האט עס אינעווייניג, זכרון די פשט איז אז ער ברענגט עס ארויס, אז ער געדענקט עס, אז ער ברענגט עס ארויס מן הכח אל הפועל, ס'זאל נישט זיין אזוי אינעווייניג, ס'זאל ארויסגיין לחוץ, ווען ער טוט דאס איז ער מקיים זכרונות, ער טוט והלכת בדרכיו וואס דער אייבערשטער טוט, דער אייבערשטער דערמאנט זיך, איך געדענק די אבות הקדושים זייער מסירות נפש, איך פארגעס עס נישט פאר איין מינוט, די אברהם אבינו וואס איז געשטאנען דארטן מיט א מעסער ביי בנך יחידך, איך געדענק, איך געדענק דאס, איך וויל דו זאלסט אויך געדענקען דאס וואס איז דא אהבה צווישן אונז צוויי, שטעל זיך אוועק אנהייב יאר, פארגעס פון די אלע פרשה'לעך, דערמאן זיך דעם אמת, דעם אמת וואס ליגט ביי דיר אין הארץ, ווען א מענטש טוט אזוי ווערט ממילא אויסגעוואשן זיין נשמה, ממילא גייט אראפ טמטומי הלב, דער רבונו של עולם האט אונז געגעבן א תורה וואס איז אזוי מין ווארעם, דער רבונו של עולם האט אונז געגעבן מצוות פון ראש השנה וואס בויט צוריק דעם מענטש, עס איז א טאג וואס דער מענטש איז באשאפן געווארן, דער אייבערשטער מיט מלכיות זכרונות ושופרות מאכט אז א מענטש זאל נאכאמאל באשאפן ווערן, א מענטש קען עס אויסנוצן, מען קען ממש ווערן געבוירן פון דאס ניי. די יכולת וואס איז דא אין די פסוקים איז צו איבערקערן די מענטשן און אים איבערוואשן, אוודאי נאכדעם דארף ער האבן א עבודה פון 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 קרבת אלוקים וואס זאל ווייטער גיין כדי ער זאל נישט פאלן, אוודאי דארף ער האבן א עבודה פון עוקר זיין הרגלים, אבער ער איז א נייער מענטש, תחיית המתים, די אייבערשטער באשאפט אים נאכאמאל איבער, דאס איז א א עבודה קצה המזלג וואס א מענטש דארף א גאנצע לעבן ארבעטן אויף דעם, אבער דאס איז א עבודה צו זיך מתבונן זיין, מתבונן זיין ווען מען זאגט די פסוקים, ווען מען גרייט זיך צו זאגן די פסוקים, אזא סארט עבודה איז א עשה טוב וואס ברענט אויס אלע סארטן רע וואס וואס איז דא ביי די מענטשן, און די אתערותא דלתתא וואס איז דא ווען אידן גרייטן זיך. ווען אידן לערנען דעם סוגיא ברענגט אזא אתערותא דלעילא אז ס'וואשט אויס די מענטשן פון אויבן מיט טרערן פון אהבה אז דער רבונו של עולם זאגט איך האב דיר ליב זוכר הברית. אמן.